G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ leuˉ a k'oˆ ve awˬ lawn k'oˆ leh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ lonˉ ma te leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ te chehˇ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ awˬ lonˉ ma te leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ te chehˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ hk'a laˇ-oˬ ve meh nawˬ shiˍ-a laˇ. Awˬ chi ve awˬ lawn te leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ te ve yoˬ. Nawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha hpehˇ hk'a laˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ laˇ. Awˬ chi ve awˬ lawn te leh ngaˬ k'oˆ k'ai tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, pawehˇ caˍ awˬ kaꞈ gu teh ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi ve htaꞈ peu leh ngaˬ teˇ lawn teˇ lawn k'oˆ k'ai tuˬ te chehˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn ngaˇ maˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Bvuhꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu-a tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ chi k'oˆ k'ai ve hk'e le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ heˆ ve prophet teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi peh jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ chi tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh, tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shaꞈ tiꞈ ve maˇ heˆ k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ caˇ paˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw haꞈ yuˬ keu-a kaꞈ maˇ shiˍ maˇ jawˬ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw, awˬ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaꞈ tiꞈ te tuˬ loˬ. Nawˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ laˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha geh gaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ chi hk'e te dawˇ chehˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi maˇ awˬ laˇ awˬ hk'aw maˇ chaw cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ jaw ve yoˬ. Htaꞈ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ chaw teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ jaw ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh, venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha gu teh-a ve awˬ ti lehˬ yawˇ lehˬ maˇ gaˬ hpehꞈ-oˬ heˆ tiˉ dawˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e yawˇ ve awˬ to awˬ chi awˬ lawn tiˉ dawˇ nyi leh yawˇ nyi ma maˇ sha hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ ponˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ puiˉ aˉ k'oˆ k'ai ve awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ, teˇ lawn teˇ lawn k'oˆ maˍ piˇ leh g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a k'awꞈ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh awˬ lawn chi hpaˍ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e nawˬ aˬ htoꞈ ma ca te-a ve, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-a ve, hpehꞈ chehˇ-a ve htaꞈ pa taw, nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o nawˬ haˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ-a kaꞈ te maˇ g'a ve nawˬ ngaˬ maˇ chi-a. Daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ-a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ-a kaꞈ te maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve k'o, hk'e k'o G'uiˬsha chi awˬ chi awˬ pon maˇ gu teh laˇ laˇ. G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e te gu teh laˇ ve le awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh chi ngaˬ teˇ lawn teˇ lawn k'oˆ maˍ laˇ tuˬ te ve yoˬ. K'o choˬ kaˬ lo venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo te taˇ la peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw hk'e Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 1 maˬ awˬ taw ehˉ 7, chi awˬ te taˇ la peuˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to venˇbaˆ hpehˇ la taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ-a ve laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to nawˬ te venˇbaˆ hpehˇ la taˉ-oˬ ve, chi awˬ te taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e Eˇfeˇsuꞈ ka naˇ ve 1 awˬ taw ehˉ 7 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ le, venˇbaˆ hpehˇ ve, venˇbaˆ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ to yuˬ poˬ-a laˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo nawˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ tcuh laˇ ve, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo te taˇ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ maˇ g'a shiˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ, yaꞈ nyi nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ hkui te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi nawˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ taˆ-e ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ awˬ pon yawˇ chi peuˬ-a ve 21 hk'awꞈ htaˇ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo taˆ-a ve yoˬ. Nawˬ awˬ pon te taˇ laˇ ve htaꞈ teˇ hkui shiˍ ve kaꞈ ca hpehꞈ g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ pon te-a laˇ ve awˬ yanˇ awˬ cawˬ k'oˆ k'o mawˬ ve yoˬ. Mawˬ ve peuˬ-a 21 hk'awꞈ htaˇ te-a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ, nawˬ awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ-a laˇ ve awˬ lawn chi hk'aˬ htaˇ te-a laˇ ve le. Peuˬ-a ve 2021 hk'awꞈ htaˇ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ ponˬ ve awˬ lawn htaꞈ te-a laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ pon te ponˬ-a laˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ peuˬ-a ve 2021 hk'awꞈ htaˇ. Hk'e k'o, awˬ chi ve awˬ lawn chi hk'awꞈ g'a shiˍ ve le. Yaꞈ sheh awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'e, hk'aˬ htaˇ te-a laˇ ve le, laꞈ ka awˬ hk'oˆ te-a ve awˬ yanˇ yoˬ k'oˆ k'o, peuˬ-a ve 21 hk'awꞈ htaˇ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma cuˇ leh shiˍ ve le. Saˍ laꞈ caˬ mvuhˇ k'oˆ laˇ leh shiˍ ve laˇ. Nawˬ ve saˍ laꞈ k'oˆ laˇ leh shiˍ ve laˇ. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ leh shiˍ ve laˇ. Awˬ chi hk'e maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ-a laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 13 maˬ 38 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ bvuhꞈ keu-a tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw maˍ laˇ-oˬ. Awˬ yanˇ g'a k'o aˉ hk'aw a shu k'a naˬ shu g'awˬ le. Forgiveness is proclaimed in the gospel. Hk'e k'o, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ la taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ nawˬ awˬ pon G'uiˬsha te-a laˇ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo te peuˬ-a laˇ ve awˬ lawn shiˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aw te leh k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aw te k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Tcuh yaˇ liꞈ 13, 38 awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi leh nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ g'a shiˍ ve. Tawˇ pa haˉ k'o teˇ hkui ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ yaˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo bon chaw awˬ saˇ k'oˆ ve chi maˇ shiˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ mehˆ shiˍ te leh mawˬ jaw leh shiˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ laˍzaˍvaˍ nyi leh, liꞈ g'aˇ hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ haꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo laˇ liˇ g'a tuˬ awˬ pon, lo laˇ liˇ g'a tuˬ te leh awˬ pa lonˉ k'oˆ leh shiˍ ve teˇ g'aˇ le le, maˇ miˬguiˬ chehˇ a ve yoˬ law k'o. Hk'e k'o, awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh, laˍzaˍvaˍ cuˇ leh ngaˬ chi, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ lonˉ a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'oˆ la ve tawˇ aꞈ k'oˆ ve hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ maˇ k'awꞈ hto maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve chaw k'oˆ laˇ ve k'oˆ k'o, hk'e taw taw maˇ teꞈ chaˍ. Chaw caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ k'ai laˬ ve aꞈ k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ k'o maˇ teꞈ chaˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ k'oˆ maˍ daꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ ve awˬ lawn aꞈ te leh ngaˬ nawˬ aꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve. Hk'e maˇ choˬ kaˬ lo teˇ maˬ na g'a tuˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ awˬ to chi awˬ teˇ k'awˇ a suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ htaˇ paw a ve k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ to chi awˬ teˇ k'awˇ a suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ htaˇ paw a ve, chi ve awˬ ngaˬ awˬ ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ hto laˇ leh ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ paw la ve chi awˬ 1953 hk'awꞈ htaˇ, 18 hk'awꞈ maw ve yoˬ. 18 hk'awꞈ awˬ kaˍ chi awˬ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ shiˍ chehˇ a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te yaˇ laˇ ve law teˇ k'o maw jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te yaˇ laˇ ve awˬ lawn maw jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ shiˍ la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, 18 hk'awꞈ gaˬ htaˇ ngaˬ shiˍ la ve yoˬ. A ma a cuˇ le le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh maˍ laˇ ve awˬ lawn aꞈ te leh ngaˬ chi awˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw na chehˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve nyiˇ maˬ, naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve aꞈ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ te yaˇ laˇ ve le. Peuˬ g'aˇ ve 2021 hk'awꞈ htaˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo te peuˬ taˍ ve, awˬ ti awˬ hk'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, awˬ ti awˬ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo awˬ hk'awꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ k'o, 2021 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Chi awˬ Yeˍsuˆ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ lawn hk'aˬ hk'e ve aꞈ te leh g'a shiˍ ve le. Chaw yaˇ k'oˆ laˇ ve laˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve laˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ maˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇ naw miˬguiˬ paˆ k'ai luˬ k'ai mehˉ k'ai kaꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ g'a paˆ maˇ g'a mehˉ maˇ g'a luˬ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e ngaˬ hui k'oˆ laˬ chehˇ ve awˬ lawn chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ heˉ nyi saˍ laˍ. Heˆ maˇ heˆ ve cuˉ k'o ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Nawˬ maˇ yonˍ k'o maˇ yonˍ chehˇ yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ aꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ nawˬ ceh tiˉ maˇ yonˍ g'a ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi yonˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ lawn chi awˬ cawˇ tehˬ tehˬ ve law mehˍ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ leh htawˆ hkanˍ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ kaˇ jaw ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawehˉ teˇ maˬ cawˬ, maˇ chaw ve liꞈ hkawehˉ teˇ maˬ cawˬ. Maˇ chaw ve liꞈ hkawehˉ teˇ maˬ cawˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'aˬ hk'e tawˇ cheuˬ kaꞈ cheuˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ yuˬ k'oˆ a laˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkui peˍ teˇ peˍ hk'awꞈ nawˉ leh ve law ceˇ. G'uiˬsha ve kanˉ aꞈ yuˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve law ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ k'oˆ a laˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ yuˬ k'oˆ a laˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkui peˍ teˇ peˍ leh law ceˇ, hk'awꞈ nawˉ leh ve. Chi naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ hk'e te k'o shiˍ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e te k'o nawˬ ponˬ g'a ve le. Yaꞈ sheh te yaˇ ve awˬ hk'awꞈ kaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ. Awˬ ti kaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma aꞈ cuˇ leh g'a shiˍ ve kaꞈ shiˍ-oˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh nawˬ aꞈ htoꞈ maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh ngaˬ kaꞈ g'a shiˍ leh ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ shiˍ. Hk'e k'o aˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ 14 maˬ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ 10 maˬ, awˬ taw ehˉ 44. Forgiveness is received through believing. Choˬ kaˬ lo yonˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ yonˍ tuˬ teˇ maˬ. Yaꞈ sheh awˉ lawˉ teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve awˬ ti awˬ yaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma aꞈ cuˇ leh k'oˆ a laˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh k'oˆ a laˇ ve. Hk'e k'o awˬ ti kaꞈ shiˍ-oˬ, awˬ yaˇ kaꞈ shiˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh k'oˆ laˇ ve kaꞈ shiˍ-oˬ. Tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh k'oˆ laˇ ve aꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ loˍ le shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ awˬ to yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to yonˍ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la k'o, ngaˬ laˇ-oˬ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ leh te g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ maˇ loˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve aꞈ yonˍ maˇ, cuˇ yiˍ cawˬ la maˇ cawˬ leh maˇ k'ai yonˍ ve chi-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ paˍ kaꞈ yonˍ g'a ve yoˬ. Liꞈ henˇ leh maˇ henˇ ve leh kaꞈ maˇ k'ai. Yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaˇ ehˉ hk'e k'o Yeˍsuˆ yaˇ ehˉ aꞈ juˆ leh aˬ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ hk'e le maˇ te g'a k'o nawˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ mawˬ k'o. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ-oˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ hpu k'oˆ laˇ k'o awˬ hpu hk'e te yonˍ haˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ naˆ k'oˆ k'o awˬ naˆ hk'e te yonˍ haˆ ve, oˇ yaˇ ehˉ hk'e le nyi ma shiˍ taˍ leh yonˍ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e choˬ kaˬ lo yonˍ ve teˇ maˬ chi nawˬ pawˆ ngaˬ pawˆ te tuˬ loˍ law. Hk'e awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ laiˉ pawˆ k'oˆ hk'e a, aˬ htoꞈ ma teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ puiˉ le k'oˆ k'o, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi ngaˬ peu a laˇ k'o, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ k'o nawˬ loˍ-oˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'e yonˍ ve aꞈ ceh nyi ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ lawˬ laˇ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ yonˍ ve hk'aw lo bon lawˬ laˇ tuˬ cawˬ ve. Hk'e G'uiˬsha chi nawˬ bon lawˬ tcuh gaˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ kaꞈ yonˍ ve k'oˆ hk'a shuˍ, ngaˬ kaꞈ yonˍ ve hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yonˍ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi leh bon naꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve awˬ lawn yuˬ k'oˆ a laˇ k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ cawˬ a k'o, G'uiˬsha chi gu laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ, nyi hk'aˇ suh g'a ve, tiˍ chaˍ ve, aˬ ma ve awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve awˬ ti g'a shiˍ hpehꞈ ve, awˬ ti g'a g'a shiˍ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aw k'oˆ a ve kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve, yonˍ a laˇ kaꞈ hk'e te ve k'oˆ awˬ lawn kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve, hk'e k'o awˬ chi ve chi hk'awꞈ k'oˆ a laˇ ve le. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ laˬ ve laˇ, chaw teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ ve laˇ, maˇ heˆ awˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 4 maˬ awˬ tawehˇ 32 awˬ hk'aw nyi shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 4 maˬ awˬ tawehˇ 32. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ maˇ chi awˬ leuˉ leh nyi hk'aˇ suh g'a ve, leuˉ leh yuˬ tiˍ haˆ ve, yuˬ tiˍ haˆ ve naˉ. Yaꞈ sheh hk'a k'oˆ a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ yonˍ k'o hpehꞈ tuˬ laˇ maˇ hpehꞈ tuˬ laˇ, a heˆ leh naˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ k'o k'oˆ a laˇ hk'e le, G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ paˆ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˇ g'a paˆ maˇ g'a mehˉ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ a laˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a laˇ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ jaˇ. Yaꞈ sheh awˬ yanˇ k'oˆ a laˇ ve, yaꞈ sheh awˬ ti k'oˆ a laˇ ve, yaꞈ sheh aˬ hk'awꞈ hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, teˇ law teˇ law k'oˆ k'ai laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ shiˍ g'a ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te htaꞈ pa taw, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw g'aꞈ te chehˇ ve pa taw, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ leh ngaˬ maˇ chi g'a hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa k'o ngaˬ hui hehˆ paˍ miˬguiˬ chehˇ ve hehˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ, hehˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha maˇ yonˍ k'oˆ kaꞈ, hehˆ paˍ yaˇ te chehˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ ve chi hehˆ paˍ chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, k'oˆ a ve tawˇ oˇ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ca hawˍ ve htaꞈ pa taw, te ve hehˆ paˍ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e, hehˆ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ le chi awˬ bon ca g'a law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon ca g'a ve yoˬ k'oˆ a laˇ k'o, suh mvuhˇ miˬ awˬ hk'a gaˬ maˇ k'ai mehˍ oˇ ve awˬ bon chi a. Ngaˬ peuˬ aˉ teˇ nyi htaˇ awˬ lawn chehˇ a ciˉ k'oˆ a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ kaꞈ a ciˉ k'oˆ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve hk'a peu-eˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ leh teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ leh, tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve debate te chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ g'a kaˇ leh, ngaˬ tawˇ teˇ maˬ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ te leh, teˇ hpawˇ teˇ k'o cawˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon na sha ve tawˇ chi teˇ maˬ cawˬ. Yeˍsuˆ maˇ paˇ leh dawˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ maˇ paˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te a ve chi a, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ g'a, G'uiˬsha geh maˇ gaˬ k'oˆ ve chi cawˇ ve teˇ pawˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maˇ na maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon chi awˬ hk'e, awˬ chi hk'e k'oˆ piˇ k'o na haˍ jaˇ. Awˬ bon cawˬ hpaˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ bon maˇ hpehꞈ g'a. Hk'e k'o yawˇ te a ve nawˬ te a ve awˬ bon chi, chi ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh te gaˇ laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon te gaˇ laˇ k'o, chi nawˬ htaꞈ cawˬ ve ngaˬ htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nawˬ dawˇ chiˇ a ve cawˬ, ngaˬ dawˇ chiˇ a ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh te chehˇ ve maˇ heˆ neˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon paˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha chi te tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, te hkaw-anˬ ngaˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Te hkaw-anˬ hpehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ shehˆ G'uiˬsha awˬ meh hk'oˆ co co uiˍ piˇ. Hk'e te chehˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ gu cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a laˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ g'a yaꞈ piˇ. Nawˬ te chehˇ ve chi tawˇ hkawˇ hk'aw nawˬ te chehˇ ve, nawˬ tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ laˇ ve cawˇ a tehꞈ yonˍ tiꞈ leh te ve yoˬ law k'o, nawˬ te chaw teˇ g'aˇ maˇ te g'a yaꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ hk'aw nawˬ te ve htaꞈ pa taw, nawˬ te chehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aw te ve hk'e le, teˇ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ awˬ ve awˬ chi hk'e te gaˇ ve k'o, shu te laˇ ngaˬ te ve, shu maˇ te k'o ngaˬ maˇ te-oˬ. Awˬ chi ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw te ve maˇ shuˍ. Chaw teˇ g'aˇ maˇ te g'a yaꞈ piˇ. Shu te maˇ te ve awˬ lonˉ ma maˇ heˆ leh, nawˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a k'o nawˬ te nawˬ teˇ yehˬ. Nawˬ teˇ yehˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ nyi, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ tawˆ piˇ ve, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ kuˬ ve mehˍ. Yawˇ leh caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kuˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ca paˇ k'ai tcuh ve, yawˇ paˇ k'ai tcuh ve teˇ hk'aˇ yoˬ naˉ, Lawˇtaˍ awˬ yawˇ haꞈ k'aˉ leh g'aꞈ yuˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ G'uiˬsha maˇ kuˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ kuˬ leh na g'a ve k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ haˉ ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ huˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ a maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi awˬ bon naꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ te leh nawˬ leh ngaˬ maˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon g'a hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw na chehˇ teˇ g'aˇ le le, awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ shu hkawˇ htaꞈ na leh, shu hkawˇ htaꞈ na leh, shu te muiˬ leh nawˬ te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ te tcuh laˇ leh, te tcuh laˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ yuˬ tiˍ g'a ve htaꞈ pa taw, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ te chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ na g'a k'o, nawˬ te chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paˇ g'a yaꞈ piˇ. Chaw teˇ g'aˇ nawˬ hk'aˇ suh maˇ g'a la g'a yaꞈ piˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ huˉ a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e teˇ nyi nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu te leh nawˬ te pa taw nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ hpehꞈ laˇ ve hk'e k'oˆ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ te ve htaꞈ pa taw laꞈ shawnˍ chi pehꞈ laˇ tuˬ ve hk'e k'oˆ tuˬ ve mehˍ. Htaꞈ pa taw, shu te htaˇ te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, nawˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ te ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ yehˇ a. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, forgiveness and joy in His name. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ tawehˉ 12. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ tawehˉ 12. Chaw kaˬ lo maˇ k'oˆ le k'o, ponˬ laˇ ve hpehˇ laˇ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ lawn a hk'aˬ ma g'a shiˍ le k'oˆ k'o, enjoy in His name. Yawˇ ve awˬ meh hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ k'o, ha lehˬ tuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, G'uiˬsha g'uˇ suhˉ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ a ve, Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw maˇ heˆ k'oˆ laˇ k'o dawˇ haˍ tuˬ tiˉ te ngaˬ maˇ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chi ngaˬ chi g'a ponˬ chehˇ ve law mehˍ. Hkriꞈ ve awˬ meh kanˇ paˆ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha chi ngaˬ haꞈ laˇ chehˇ ve law mehˍ. Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw nawˬ chi ngaˬ taˍ uiˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ ve chi ve, ngaˬ laiˉ pawˆ k'oˆ hk'e a, Hkriꞈ ve veuꞈ k'aˇ ngaˬ veuꞈ a ve, Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw ngaˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ taˍ uiˍ laˇ chehˇ ve, Hkriꞈ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ veuꞈ, Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw kaꞈ ngaˬ maˇ chehˇ k'oˆ k'o lehˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'a ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha g'uˇ suhˉ nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ lawˬ gaˇ le. G'uiˬsha mvuhˇ chi g'uˇ suhˉ nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'oˆ chehˇ le. Hk'a k'oˆ hk'a peuˬ chi, Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw ceh tiˉ awˬ leh meuˇ shuˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ te, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ kaꞈ lawˬ, awˬ leh meuˇ a ma k'oˆ le. G'uiˬsha ve awˬ meh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ yuˬ leh ngaˬ maˇ g'a shuˉ ve awˬ leh meuˇ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ mehˍ. Aˬ ma teˇ hkui k'o kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, teˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ 38 hk'awꞈ, ngaˬ hui a viˉ ma July 39 hk'awꞈ Mona Lisa paw nyi te ve kaꞈ te a ve yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ g'aˇ cawˬ le. Awˬ chiˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ teˇ hkui k'o teˇ yanˇ tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'a chaw kaˬ lo k'o k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Na chehˇ ve paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ lawn ngaˇ maˬ yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ teˇ aˬ, nawˬ Hkriꞈ te aˉ laˇ ve awˬ lawn aꞈ g'a shiˍ ve chi peuˬ g'aˇ ve 2021 hk'awꞈ htaˇ te aˉ ve, peuˬ g'aˇ ve 2021 hk'awꞈ htaˇ te aˉ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ chi awˬ hk'awꞈ g'a shiˍ ve le. Laꞈ ka awˬ hk'aw te aˉ ve k'oˆ ve nawˬ g'a shiˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ, oˇ hk'e te aˉ ve awˬ yanˇ awˬ ti htaꞈ nawˬ g'a shiˍ ve aˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ g'a shiˍ ve. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tcuh yaˇ liꞈ 14 hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, yonˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu laˇ ve. Awˬ chi yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve chi awˬ hk'e, Eˇfeˇsuꞈ 4:32 awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw ngaˬ te ve, awˬ chi hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ aˬ ma k'oˆ a le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ aˬ, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 2:12 awˬ hk'aw k'oˆ a ve aˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aw le. Ngaˬ hui ha lehˬ ve chi awˬ hk'e, Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ le hk'aw ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ te chehˇ ve chi hk'a peuˬ chi aˬ, Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o, nawˬ hui kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ hk'a shuˍ, ngaˬ te ve ceuˬ kaꞈ nawˬ te ve ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Pawˇluꞈ ve tawˇ g'a yuˬ k'oˆ k'o, ngaˬ maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chi, nawˬ awˬ hk'aw chehˇ leh teꞈ chehˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw chehˇ leh te chehˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw chehˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ te chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ to maˇ heˆ-oˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ to leh te ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha haꞈ maˇ g'a. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha haꞈ maˇ g'a. Chi pa taw, na chehˇ a paˍ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve a shiˍ-oˬ laˇ. G'a shiˍ hpehꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Nawˬ te ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh, ponˬ maˇ g'a-oˬ, hpehˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ laˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ chaweh naꞈ piˇ sheˍ.